страшного, правда, хамбей государства, бумер сырматор. Вот кузбек, блайтер, элем, блайтер, дед. Все бандер, стана, курсва, аллар, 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 жұмыс бар бәрімізде. Мен шындықты айттым, шындықты, шындықты. Шындықты мен. Мына қалқыма жаным ашып. Мына қалқыма жаным ашып. Я даем друг друга, я даем. Барда государство, милиция деген қалқымен алысқан не, мұран бұғы дөптер жоқ. Ұстандыр анам қалында қолында. Давай, давай, кім ұстай? Мұл сонда. Харам, харам, харам. Мы гондану услышать, поймай. Сакин, сакин, ты где? Не успела спросить об этом. Садимся, все, расходимся, все. Фамилию задержанного скажите, а? Задержанную фамилию скажите потом, сколько задержали, статистику подскажете, да? Дадите список мне потом. Хорошо. Потом вы скажете, да, мне статистику, чтоб я фактически достоверно перенесла. Қиналып неткен сен? Мұнау істеп отырған өздері халқыңа қарсы шығып. Мұнау не деген мәселе? Бәріміз де қазақпыз ғой. Бәріміз де қазақ отанымыз ба, жаным ғашым тұр мұнау отаным. Елде балаларымыз қалай күн сүреді мұнда? Өзіміздің елімізде. Қазақтың үкіметі бәрі құлайды ол ерте, құлайды. Автобус. Провокация нет, провокация нет. Будем на радугу мы. Мне карандар на собор, собор вар. Воспитись, воспитись. Давай.
Серик, фамилии, пожалуйста, задержанных узнайте. Фамилии задержанных узнайте. Завод сауға елі бес болмасы. Ол кезде өзі. Ол кезде кеш болады, кеш болады. Сауққа қарсы шығанда. Біз сіздер үшін, сіздер үшін біз күресіп атырмыз. Қазір мына балаларымыз құлғынып атыр. Немерелеріміз құлғынумен күресін. Қытай десе қаптаса бітті шаруамыз. Сен милиция екенсің, я сен бастық екенсің, сен әкім екенсің деп қарамайды олар. Бәріңді жаулайды. Сондықтан біріксеңдер, неге сендердің өздеріңіз қазір мына бейбіт шеруге өздерің келіп тұрсыңдар ғой, шырақтарым ау, погон таққандар. Ертең сендерді мына неден көреді, қытайлар сыра жаулап алады ғой. Мына әуелде сендер қатысыңдар. Дұрыс айтасың. Митингке келді. Дұрыс айтасың. Сондықтан ұяттарың қайда, бірақ қарашаш қарақұрым халықтың көз жасына қалмасаңдаршы. Ешкім ештеңе білдіріп отырған жоқ. Ештеңе біз білдіріп жатқанымыз жоқ. Боқтап жатқанымыз жоқ. Орынсыз балағаттанып жатқанымыз жоқ. Ұяттарың қайда? Не болды? Не болды? Ел елге бір өзгеріс керек қой. Елге өзгеріс керек қой, шырақтарым. Елу жылда ел жаңа, қырық жылда қазан жаңа дейді шырақтарым. Ол дейтін қалай мынау енді, мынау дейтін совсем ұят мәселе. Өзімізбен өзіміз төбелестіріп қойып, ана отыр Назарбаев рахат. 200 миллиард ақшасы бар, сені не қылсын? Ертең кетеді, ана жас тоқалдарын салып алады да, пошол. Айға кете ме, Марсқа кете ме білмейді. Сондықтан сендер кішкене сақ болыңдар, мына халықты. Халықтың бірдей апарып жаба алмайсыңдар. Халықты тауса алмайсыңдар. Халықты тауса қиын. Аға, саламатсыздар ма? Әкімат өкілімін, тарауларын сұраймыз. Бұл жерде заңсыз жиналып кеттіңіздер ғой барлығы. Неге заңсыз? Неге заңсыз? Конституциядан сұраймыз. Сол себепті тарауларын сұраймыз.
Тарымаған жағдайда құқық қорғау органдарымен күш қолданбай береді адамдар. А неге сен күш қолданбай тұрсың? Без разрешения. Неге правың бар сенің күш қолдануға? Сенде правың жоқ деп тұрған. Осы акиматқа 11 разрешение сұрау керек еді. Разрешение ешқандай сізде жоқ права бар. А бізде қандай права? Менің жасым 70-ке келгенде. Мен жас 70-ке келгенде. Қарулар сұраймыз сұрақ. Қару жоқ па? Қара мына шешімі. Сіз неге заңсыз дейсіз мына жиналыс? Заң бойынша 10 күн бұрын жоқ, тұра тұрыңыз. Конституция ол біздің бас заңымыз. Конституция сәйкес заңымыз. Заңға сәйкес 10 күн бұрын. 32-ші бабы бойынша қарызды жиналуға құқымыз бар. Ақылымыз. Регламенттеледі ғой. Заң бойынша регламенттеледі. Жоқ, регламент ешқандай жоқ. Әлем бойынша ешкім сұрамайды. Бейбіт қарусыз. Сіз неге отырсыз мында? Сіз неге мына полицияларды тарих қайталанады. 86 жылдан шыққан ағаларымыз ертең жауапқа тартылады. Жаудың жарияланған күні қарапсыз. Халық қаһармандары. Халықтың қарғысына қалуда қорқыңдар. Полиция. Неге айтам? Полиция. Қазақтар жиналыңдар. Жиналыңдар қазақтар. Қарсылас болшы. Қазақтар! Отойдите. Город Актюбе, 22 февраля, район Акации, старая часть города. Не успеваю фиксировать. Автомат возьми, застрели сразу. При чем тут автомат? Я для вашей безопасности просто говорю. А что делает митингующий? Стреляет, да? Поехали.
прямой эфир. Кто хочет, говорите. Город Актобе, 22 февраля. Район Акация. Международная федерация журналистов. ДВК волонтер ма? Независимая журналистика. Курин. Международная пресса. Азат. Тук процесс. Это не Азаттык. А. Это Международная федерация журналистов. Сіз кімге жұмыс істейсіз? На Международной федерации журналистов. Еще раз говорю. Сіз қазақсыз ба? Қазақ. Мен деген бірдеме сұрап тұрсам, түсінбей тұрмын ғой, түсінбегенсің сұраймын ғой. Түсінсем сұрамаймын ғой, түсінсем сұрамаймын ғой. Типа журналист болып ба? Жоқ. Қалай международный? Брюссель. А? Брюссель. Шымба? Мына жақта жоқ, еш нәрсе жоқ мында. Иә, сол төмен мен жүріп отыр, болмаса мына жерде жүріп отыр. Асы, асы, бәрін қасып жатыр. Тек колхоз қазір жоқ. Чуть-чуть сделаю перерыв. На этом, по-моему, не заканчивается митинг. Люди все равно подходят. Кого забрали? Не знаю, я вообще никого не знаю. Ну, сказал, не знаю. Вы в какой-то...